coob tiag tiag ib tsoom phooj ywg, cov nqaij txoog saud xwb. Ncaj vij voog xwb, nquab no nquab coob tiag tiag. Nquab coob sim neej ib tsoom phooj ywg. Los na, los peb tua nquab na. Nas txheeb tuaj thiab na. Nas txheeb quaj quaj ntawd. Nquab coob tiag tiag, yaj ua npoj ntws xwb. Tuaj tag kis no ces phom tsis muaj koob li ces xuaj rau leej kis mos txwv xwb. Tua lawm peb tug xwb na, pees yaum xwb na. Cov nquab ces tua ces tsis tuag ces ya plaub dawb vog dua puag sab nraud tas li xwb. Ces laib kiag peb tug xwb na, ib tsoom phooj ywg na. Txawm li cas los xij peem qhov no yog qhov uas peb tuaj ua kev lom zem thiab tuaj tua ua si. Xav tias tau li cas los peb lam noj li ntawd na ib tsoom phooj ywg na. Es kuv tsis coj nej mus khaws, kuv tsis coj nej mus saib rau nram qhov chaw khaws, ces poj niam twb muab dob tag lawm no, poj niam mus khaws tau poj niam muab dob tag lawm. Ces lam yees li no peb tau saib xwb na ib tsoom phooj ywg na. Hau nqaij nas lawm ib tsoom phooj ywg na, hau nqaij nas thiab ci noog tib si na. Lauj kaub nas na, lauj kaub no na, tag kis no noj nas na. Tus sab nram no yog noog na. Ces ib tug noog rog tiag tiag, rog kawg kiag tus noog no na. Khuv xim kawg tag kis no. Tua lawm peb tug plaub tug, ib tug tsis poob, ho poob peb tug. Ob tug ces muab khaws los rau ntawm chaw, liab los ces tseem mus caum liab ces nas nkais muab kwv tas na, tsoom phooj ywg na. Ces laib tib tug no nqa los xwb na, khuv xim tiag. Cov pom tus nas nkais no mas tseem yuav ua rog raws nws na, tab sis mas ho tsis pom nws li thiab, chim dhau, ntshav liab vog rau ub rau no nkaus xwb, tsov tom no mas khuv xim tiag li. Tab sis mas tau li cas lam noj ntawd na, ib tsoom phooj ywg na. Nyob lwm zaus peb mam ho rov qab tua dua na, tua cov coob coob los rau peb sawv daws noj na. Los ib tsoom phooj ywg na, noj nqaij nas na, siav kiag lawm na. Tsaws los rau no na, kuv tus niam tsev noj ua ntej. Ces kuv yeej nqhis kawg kiag li thiab na, kuv npaj nqis noj thiab ntag na. Los ne ib tsoom phooj ywg na, los peb sawv daws noj, muaj li cas lam noj li ntawd na. Txom nyem kawg tsis muaj dab tsi noj li, nyob pem teb no ces lam noj ua dog dig no xwb na. Ces los peb sawv daws noj na ib tsoom phooj ywg na. Los na ib tsoom phooj ywg na, noj mov na, nyob pem teb xwb ces xuv twg los xuv qub xwb na ib tsoom phooj ywg na. Xuv qub nkaus xwb yeej tsis muaj xuv tshiab li na, rau qhov tias nyob pem teb xwb ces pauv xuv tshiab hnav pw xwb ces xuv no ces xuv hnav laij xwb na. Ces thaum twg los yeej xuv qub xwb na, ces zoo nkaus li cov qub tas li tab sis mas kuj yog qhov tshiab na. Ncej puab nas no, los na, los peb noj na ib tsoom phooj ywg na. Qab tas siab. Qab tiag tiag, qab tiag tiag. Nas xyaw pob tsaws na, qab tshaj plaws na. Qab tas zog. Los, ib tsoom phooj ywg na, los peb noj nqaij nas, nas ncuav. Ua quav iab nas ncuav thiab qab tas tas. Tus noog kub hnyiab ua koj niam. Nqa los rau tom no soj. Rau siav na. Txhob cia qhuav heev, nkig dhau noj ua phab nyaj. Rau siav ci ntxiv. Koj ces chim ntsuag su no. Paj liab. dhia los, caum lav tsis laib, nws loj kawg. Ntawd mas ua txwv thais ntxhias rau ub rau no. Tau pom tab sis mas yeej loj tus ntawd, ua heev heev. Ib zaj ib zaj ib zaj, ces toj nqes hav. Pawv kev lawm, nws los twm kev lawm ces tsis muaj hav zoov mus lawm. Pem ces qha du lug, nram no ces Hmoob nthe zom zaws ces tsis kam los nram no. Ces nws mus ntawd pem, mus ntawd pem ces rov qab yog sab tim qub es qhov nws los xwb. Ces nws nkag ntawm rau sab tid ces sab tid ces yog qub teb, tsis muaj hav zoov mus thiab. Tab ncig hauv ua ces tsis tau kev mus ces nws cia li lam ua siab taug kwj ha ntawd dua pem, nthe li nthe puag pem ub. Nplooj txhob ntxov, kuv nyas mus kom laib ze mas txhob ntxhov mas mag kiag. Nab taub hau li me nyuam yaus, muab taub hau koj khaum tes tag kuv cov paj hwv. Qab kawg kiag. No tua ob phom nas ntsuav, tus poob tseem tsis laib thiab. Tau plaub tug, ob tug nas txheeb, ob tug nas ntsuav, ob tug nas txheeb tuaj ntxov dhau, txog nqa xyoob tuaj tuaj ze kuv dhau pom qab. Tus no ziav qos. Qab kawg nkaus li. Tas lawm ib tsoom phooj ywg na, noj tag lawm na, poj niam tab tom noj noj tus noog, noog qab tshaj plaws rog tiag tiag. Ho nqaij nas tas lawm ib tsoom phooj ywg na, mov los yuav tas li thiab. Lam noj na, lam noj li no lwm niaj lwm zaus peb mam ho rov qab mus tua dua na, mam rov qab mus noj dua na ib tsoom phooj ywg na. Kuv tseem pom cov txiv faj khaum ntau tiag tiag na, nquab coob tas siab li na. Ib pliag tsaus ntuj seb kuv puas xyeej los tua na, yog tias tsaus ntuj kuv tsis xyeej los tua los tag kis sawv ntxov kuv mam rov qab mus tua rau peb sawv daws tau noj na ib tsoom phooj ywg na. Es ua siab ntuj ntev caum kuv na, ua siab ntuj ntev caum kuv es muaj li cas los peb thiaj li tau noj ua ke, tau mus ua laij ua ke na ib tsoom phooj ywg na. Li ntawd na. Noog na ib tsoom phooj ywg, wb ib niam txiv tuaj nyob pem teb no ces wb tuaj ua lub txee rau mov zoo no na. Ces tus me nyuam noog no los khaws tau wb cov mov no mas nquag los tiag tiag tsoom phooj ywg. Lam muab yees coj los rau peb sawv daws tau saib vim rau qhov hais tias tsis tau pom dua tus seej seej zoo li no li. Npaj no mas seej tshaj plaws na, pom tus me nyuam noog na zoo nkauj kawg tiag. Nquag los tshaj plaws li os.